Udah 8 menit lebih. Nanti saya kesana. Digedein coba. Coba saya panteng ada yang lewat enggak.
saya panjang tadi, saya maju. Oke. Good. Go. Di atas ada suara. Go. Saya kalau ke atas mesti pakai ini, blur, mesti pakai ini santer dulu. Tadi di atas ada suara. Mana tadi? Ada. Nanti dua ya. Saya turun lagi deh. Saya sendirian ya. Saya sendirian sih. Nggak ada apa-apa, mana-mana aja. Saya keluar deh. Terima kasih. Sini. Ke depannya. Pinggir jalan raya. Tadi lantai 2 itu. Saya keluar deh. Wis, mau masuk sini udah nggak susah. Harus masuk ke dalam. Wis, ngeblur ya. Oke. Makasih buat semuanya. Tadi saya sendirian di dalam, nggak ada apa-apa. Mungkin ini apa? Aura saya positif jadi jarang diganggu gitu. Wis, ngeblur ya. Padahal sih diikutin. Udah, makasih buat semuanya yang udah nyimak ya. Mungkin aura saya terlalu positif jadi jarang diganggu gitu. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.